Saking saya benar-benar di jalur musik itu, saya itu saking menghargai ibu saya mau piercing telinga itu harus bilang dulu kepada ibu saya, "Ma, saya mau bikin piercing, boleh tidak?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, la haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Segala puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana tidak pernah berkurang, dan atas segala nikmat iman, nikmat Islam, nikmat karunia-Nya hingga kita bersama-sama bisa bersilaturahmi, yang mana di acara dari teman-teman kita di PC ini yang judulnya itu Gua Pengen Hijrah ya. Salawat beserta salam kita limpah curahkan kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling sempurna, yang kelak insya Allah akan menolong kita hingga akhir hayat nanti, di akhirat nanti insya Allah. Yang saya hormati, saya ucapkan dulu terima kasih kepada teman-teman yang sudah sibuk dan bertekad untuk melaksanakan atau melakukan kegiatan ini, kepada Ustadz Eko yang alhamdulillah bisa hadir, dan teman-teman semua yang bisa hadir pada hari ini. Semoga langkah kaki kita ke sini ini dicatat sebagai amal kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya perkenalkan dulu ya. Mungkin tadi sudah dikenalkan oleh Bang MC. Nama saya Zuliadi. Kebetulan dari dulu hingga sekarang itu teman-teman yang terdekat ataupun teman-teman yang lain itu kenalnya Zul. Alhamdulillah saya sudah berkeluarga, dan Allah karuniakan seorang putri, semoga bisa bertambah lagi. Kenapa saya bilang semoga bisa bertambah lagi? Karena memang kurang lebih setahun yang lalu itu istri saya itu pernah kena kista ya Bu ya. Mungkin ibu-ibu sangat familiar dengan penyakit tersebut. Tapi alhamdulillah ternyata kistanya itu tidak berada di dalam rahim, jadi adanya di luar. Cuma memang butuh proses untuk pemulihan, karena sesarnya itu beda dengan sesar orang yang hamil ya. Jadi dia lebih besar. Jadi pemulihannya untuk ke situ kurang lebih 2 tahun lah. Jadi untuk sementara ini kita masih bersabar dulu untuk hingga benar-benar pulih. Baik, mungkin saya di sini bukan mungkin ya, saya di sini akan sedikit berbagi atas segala pengalaman yang pernah ada, baik yang baik, tapi kayaknya pengalaman itu mungkin lebih banyak yang kurang baiknya. Cuma jangan sampai berlama-lama, maka dicukupkan. Saya itu
kurang lebih itu 20 tahun. 20 tahun bermain musik metal. Jadi kalau dilihat sekarang itu anak-anak muda sekarang itu banyak ya Ustaz ya. Tapi kalau saya lihat sekarang itu tidak seperti dulu. Sekarang saya lihat gigs itu, konser itu sudah semakin berkurang. Karena saya sampai saat ini masih mengamati bukan berarti untuk kembali intent, bukan. Hanya mengamati saja. Karena sejujurnya hasrat saya itu utamanya kepada musik yang khusus ini, yang metal ini, mau black metal, mau death metal, mau crash grind, mau grindcore dan lain-lain. Maaf ya, mungkin kalau teman-teman mau menanyakan hal yang berhubungan dengan metal, insya Allah saya bisa menjawab. Karena memang saya dulu istiqomah banget di metal. Wow. Kalau makanya jangan sampai yang sekarang ini harusnya kita ini lebih istiqomah. Sama nih kayak teman saya nih, Bang Ridwan. Bang Ridwan ini lebih dikenal dengan Bebek ya. Wah itu dia pang banget dulu. Saya tuh sampai takut kalau ngelihat dia. Takut artinya memang ya kita cuma beda ini aja, beda genre aja. Tapi sama-sama di gelap, darkness, kegelapan, serem amat. Jadi gitu. Cuma beda genre aja, nongkrong bareng. Walaupun sebenarnya dulu tuh isunya itu antara punk dengan metal itu nggak pernah bisa ini. Iya, nggak pernah bisa akur. Nah, saya dan teman-teman yang dari hardcore atau metal itu berupaya untuk mendekati teman-teman punk. Ini saya cerita sedikit nggak apa-apa ya? Mungkin karena memang belum familiar ya mengenai musik ini, jadi saya sedikit mengenalkan lah. Jadi setidaknya bisa buat cerita nanti kayak yang ibu-ibu nih, yang saudara-saudara perempuan punya anak nanti, jangan main musik metal. Metal itu begini. Kalau mau ya tetap baik gitu. Tapi saya nggak merekomendasikan artinya, cuma sedikit. Jadi memang begitu dulu. Kita tuh susah untuk, ya agak susah lah, bukan susah. Jadi sedikit-sedikit, belum anak ini, ya ini jadi nggak bisa di ini. Tapi ya kayak kami itu suka silaturahmi ke tongkrongan anak-anak pang itu, Ampera, Warbong tahu kan ya? Warbong ini Cibitung. Itu sejarahnya itu memang dari dulu itu Ampera dan Warbong itu yang terkenal dengan anak pang. Mungkin sampai sekarang ceritanya masih banyak. Bahkan masih ada teman-teman yang bergelut di situ. Jadi ya dengan silaturahmi itu akhirnya pelan-pelan itu antara kita, genre kami dan mereka itu pelan-pelan bisa bareng-bareng gitu. Nah jadilah seperti itu. Nah itu dari cerita tersebut, nah ini memang agak dulu itu saya memang idealis ya. Saya begini dulu, pokoknya gua main musik harus bisa punya penghasilan dari sini. Itu dulu sempat mindsetnya begitu. Jadi ketika SMA kelas 2, SMA itu sudah mulai itu. Terus pelan-pelan. Bagaimana? Thrash metal, dari heavy metal, thrash metal, grindcore, death metal, black metal dan lain-lain itu yang berhubungan dengan metal. Sampai ini ya Allah, ini mungkin salah satu kesalahan besar saya juga. Dulu itu kalau di musik metal itu ada lambang pentagram, Bu. Ibu-ibu atau kakak-kakak ya, mas-mas semua. Ada lambang pentagram. Pentagram itu gambar bintang terbalik yang di tengahnya ada salib terbalik, maaf ya. Nah itu ini saya dulu, suatu kebanggaan besar saya punya kalung tersebut dengan simbol tersebut. Jadi SMA itu saya sudah pakai itu, kayak bangga gitu. Saya pakai sekolah tuh saya pakai. Sekolah pun saya di tempat sekolah yang bebas, Bu, Mas, Mbak.
Bebas itu artinya masuk mau nggak masuk itu terserah, yang penting masuk, yang penting bayaran. Itu udah salah langkah juga itu. Padahal sebelum saya SMA itu saya resign dari SMA yang sebelumnya. Saya sempat dari SMP dimasukin pesantren setahun di Padang. Saya kebetulan orang tua saya asli Sumatera Barat. Masuk ke sana saya setahun kurang lebih pesantren. Saya cuma kuat setahun. Akhirnya saya kabur. Udah gitu saya kabur itu berdua dengan abang saya, kita kompak tuh. Sama-sama begajulan. Kabur ke sini pindah ke sini itu bukan ke sekolah yang bener ya. Malah tambah hancur, dari pesantren masuk ke sekolahan tersebut yang isinya itu apa? Isinya itu yang rambutnya gondrong-gondrong tuh ya. Dulu emang kebanyakan yang sekolah di situ itu pentalan semua. Pentalan tuh maksudnya yang udah males tawuran, pengennya bebas masuk situ. Yang pengen mabuk bebas masuknya ke situ. Dan saya dulu sih cita-citanya cuma satu, saya tuh pengen main musik tapi saya masih mau sekolah. Dulu gitu. Masuklah saya ke sekolah itu. Itu bukan sekolah musik, bukan. Cuman environmentnya, lingkungannya itu begitu. Ternyata enggak. Ternyata yang premannya banyak. Bahkan yang copet pun sekolah di situ. Cerita sedikit. Teman saya itu yang salah satu, kita lagi naik lagi naik kereta api tuh. Pulang itu kan kereta api, pagi kereta, pulang kereta. Kadang-kadang tawuran segala macam. Saya bingung sama dia itu, setiap sekolah itu bodoh itu banyak mulu. Nyata punya cerita ketika kita naik patas pulang bareng sama dia itu, nyata dia itu seorang copet. Ya itu cerita sedikit. Nah kembali lagi ke sini. Nah maka dari itu, nah itulah kelas 2 SMA itu saya mulai. Saya serius tuh, day band yang pertama gitu Ustaz. 1996 itu saya sudah mulai serius. 96, 97, 98 itu saya main musik death metal. Pokoknya serem-serem lah. Kalau enggak hitam enggak serem. Gigi hitam, gigi enggak hitam. Pokoknya serem-serem. Kalau selesai itu saya bikin band lagi. Kenapa saya bubarkan band tersebut? Kenapa? Karena menurut saya ini enggak ada ininya, spiritnya, enggak ada survive-nya segala macam. Saya pindah, saya bikin lagi band. Ya mesin rusak itu. Mungkin kalau orang-orang yang udah agak sedikit tua itu udah tahu mesin rusak. Dulu itu sekitar tahun 99 hingga terakhir tahun 2015. Nah itu kurang lebih, jadi saya mungkin sekitar di mesin rusak itu berapa tuh? Iya sekitar 16-17 tahun. Dari orangnya yang mau asli 2 tahun pertama 1-2 orang keluar, ganti tahun 4-5 tahun kedua keluar lagi, ganti, sampai saya itu sendiri. Yang lain udah pada keluar semua, saya yang sisa sendiri, ganti orang semua. Tapi pada akhirnya begini, kenapa kok bisa selesai gitu? Jadi tadi saya dikasih kisi-kisi sama Mas MC itu, katanya salah satu motivasinya itu apa? Motivasinya mau tahu, perempuan, GR ya perempuan. Kenapa saya bisa itu, perempuan yang mana sekarang menjadi istri saya? Kenapa? Karena begini, ketika dulu saya udah benar-benar fokus tuh di musik itu, tiba-tiba saya suka sama perempuan, seorang perempuan yang sekarang menjadi istri saya itu. Ternyata dia juga punya respon yang sama. Tapi yang saya aneh, udah tahu gue rambut mohak, piercing besar, anting di bibir 2 di sini tuh. Setiap hari tuh berdandanan begitu aja. Tapi kenapa dia masih punya respon ke saya? Dulu sempat egois begini.
Ceritanya dulu itu kalau deket sama yang disuka atau yang kebalikannya, ya lu mau syukur, nggak mau ya udah. Itu dulu begitu. Tapi itu nggak bisa begitu. Pada akhirnya saya terus berpikir. Nah, mulai dari situlah saya punya niat untuk meminang perempuan tersebut. Berarti saya harus dekat dengan orang tuanya dong, terutama ayah, ibu. Ini dia. Nah itu yang ada di pikiran saya, wah ini nggak bisa begini. Saya galau ya. Galau itu harus bagaimana mulainya gitu kan. Orang boro-boro saya mau melamar, maaf kerja enggak, pulang jarang. Pulang tuh jarang Bu. Saya tuh pulang itu ke rumah seminggu sekali. Nginep di rumah teman, manggung, latihan, entah duit dari mana, duit habis pulang, lapar pulang, atau lapar numpang makan di rumah teman. Itu begitu ya. Kenapa? Karena memang kalau nggak begitu tuh nggak underground. Itu begitu. Tapi memang saya sangat appreciate, saya sangat salut kepada kedua orang tua, terutama ibu ya. Itu sudah seperti itu, sabar. Jadi tetap sampai dia itu tetap mendoakan saya. Iya. Maaf ya sebentar. Sampai saya dulu tuh saking pengen kerennya itu jadi anak metal itu. Saking saya benar-benar di jalur musik itu, saya itu saking menghargai ibu saya mau piercing telinga itu harus bilang dulu kepada ibu saya, "Ma, saya mau bikin piercing, boleh tidak?" Piercing itu anting yang besar loh Bu. Itu saya cuma minta itu. Kenapa? Karena dulu itu ayah saya selalu mengingatkan untuk ayah saya itu selalu mengingatkan 4. Kamu jangan pernah dekati zina 1, khamar 2, judi 3. Yang keempat apa? Tadi saya bilang zina, khamar, judi. Satu lagi itu, pokoknya ayah saya itu 4 saya mengingatkan. Oh tato, maaf ya yang tatoan mungkin. Zina, khamar, judi, sama tato. Kenapa saya cuma bilang kepada ibu saya minta piercing itu, ibu saya nggak menjawab iya atau tidak enggak. Saya mau bikin tato saya takut, karena ultimatum ayah saya begini, kalau sampai kamu bikin tato, jangan sampai pulang. Jangan anggap lagi keluarga ini keluarga kamu. Jangan anggap bapak ini ibu kamu, itu begitu. Jadi saya yang itu takut Bu. Tato saya takut, zina alhamdulillah saya tidak sampai merasakan itu. Khamar mungkin ya, mabuk-mabukan. Judi alhamdulillah enggak. Jadi saya cuma minta 1 itu. Ya pada akhirnya ibu saya nggak menjawab iya atau tidak. Dia akhirnya hanya menjawab begini, terserah kamu itu sudah akil balik,
Yang penting mama atau papa itu melarang itu. Ya memang agak sulit diatur ya. Jadinya pada akhirnya tetap aja dibikin. Ya kan? Tiba-tiba pulang ke rumah seminggu kemudian udah jadi. Dulu saya pakai yang enggak seperti anak teman-teman yang sekarang, sudah yang sekarang tuh banyak yang besar-besar tuh. Kalau saya enggak, emang cuma 10 mili dulu. Tapi di zaman 2000-an itu belum banyak yang pakai. Jadi orang tuh aneh ya, Ustaz ya. Kalau sekarang udah banyak ya ibu-ibu, kalau ngelihat pinggir jalan ada yang pakai besar. Dan maaf nih, kalau dulu teman-teman itu pengen bikin tato itu mikirnya lama Bu. Mas, Pak. Enggak kayak sekarang. Kalau sekarang itu ada yang nawarin udah megang jarum, udah ayo. Kalau sekarang tuh begitu. Kalau kita dulu mikirnya lama. Betul begitu Bang Ridwan? Iya. Mungkin sampai 100 kali mikir. Nah dulu saya itu, karena saya dulu seorang gitaris dari band tersebut, jadi ada teman yang punya itu tato tersebut, dia kasih endorse atau sponsor. Nih, sekarang dia buka di Blok M Plaza. Itu saya ditawarkan, sama lu gratis ini sponsor buat lu. Saya nggak mau, walaupun itu dia memakai tinta yang mahal. Dulu saya itu suka muak ya, jadi sini botak, ini muak aja terus. Mau ganti pink, besok ungu, besok merah, besok hijau tuh. Seminggu sekali saya ganti, rajin banget saya. Iya, bahkan saya pernah minta tolong sama ibu saya, mah ini dong ganti warnanya. Karena ibu saya dulu punya, dia pernah sempet salon. Walaupun nggak mau, tapi dia mungkin kadang-kadang senang juga, iya keren juga, mungkin gitu ya. Nah gitu, jadi begitu. Nah akhirnya saya nggak pernah mau, makanya ya alhamdulillah masih Allah beri perlindungan gitu. Nah akhirnya saya udah jalan selama terakhir itu akhirnya saya pas ketika dekat dengan istri saya waktu itu, barulah saya berupaya. Jadi egoisnya saya awal-awal itu lama-lama pudar. Pudar itu begini, oh nggak bisa. Saya mau dapetin anak perempuan orang begini, itu saya selalu berpikir. Saya kalau misalnya jadi dijodohkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, terus saya tidak memberi dia nafkah, atau saya harus seperti ini. Bagaimana nanti ketika saya punya anak terus dia melihat ayahnya seperti ini? Itu saya berpikir. Qadarullah, memang Allah itu maha besar. Saya berpikir terus seperti itu, akhirnya apa? Tiba-tiba tuh ada ibu saya kasih informasi. Kamu gak capek begini terus? Entar ngeband aja. Penghasilannya ibu sih nggak minta penghasilan, cuman ya begitu-gitu aja. Ntar pulang, ntar enggak. Sekalinya kerja, ntar besok belum lama keluar. Akhirnya dikasih informasi bahwa ada lowongan nih di sekolah jadi guru bahasa Inggris. Memang saya punya sedikit perbendaharaan di bahasa Inggris. Itu saya nggak mikir lama-lama, entah kenapa ya, tiba-tiba saya lakonin. Jadi ketika dikasih informasi seperti itu sama ibu saya, langsung malam itu saya buat lamaran, ya. Dan malam itu juga saya buka piercing saya. Saya buka piercing. Kalau piercing itu kalau mau dikembalikan bisa dibuka aja. Kalau bikinnya memang di taper ya. Taper itu maksudnya ditusuk, tapi dengan jarum yang besar, itu suatu saat bisa kembali. Kecuali kalau yang ditembak, ada juga yang ditembak tuh dagingnya diambil, itu nggak bisa, nggak bisa balik. Nah itu saya malam itu juga saya lepas, selama seminggu saya lepas. Hari ketiga itu saya taper lagi, besarkan itu maksudnya untuk apa? Dilukai itu ketika dia luka, dia akan kembali nempel. Nih mungkin bapak-bapak kalau misalnya, ya mudah-mudahan jangan sampai ada anak yang dibuat piercing. Caranya seperti itu.
taper itu maksudnya kasih jarum yang lebih besar lagi. Nah nanti dia luka, setelah luka dibuka, udah biarin. Nanti lama-lama dia menyatu. Ini alhamdulillah saya itu bisa. Gitu. Langsung saya buka itu semua, saya perbaiki diri saya. Pelan-pelan saya saya mulai jarang ketemu teman-teman yang lingkungannya ya dulu itu aktivitasnya masih seperti itu. Pelan-pelan. Ternyata apa? Ternyata 2 minggu kemudian dapat info bahwa saya diterima di sekolah tersebut. Ternyata yang lebih uniknya lagi, ternyata pas saya diterima itu saya bukan disuruh ngajar bahasa Inggris, saya disuruh ngajar anak kelas 1 SD. Tahu sendiri kelas 1, ya kan? Kayak anak TK. Ya bayangkan saja saya ngajar, ngajar kelas 1 loh, bukannya bahasa Inggris. Saya bilang, iya Pak, ternyata guru kelas 1-nya kemarin resign, jadi Bapak sementara begini. Waduh, saya nggak punya basic ngajar, sekolah guru pun enggak. Saya itu cuma awalnya nekat, memang kadang-kadang nekat itu bisa bermanfaat Bu, coba aja. Tapi jangan nekat yang macam-macam. Ya Mas ya, gitu. Saya masuk langsung, 3 hari saya baru ngajar itu, saya disuruh nyebokin anak-anak kecil Bu. Anak-anak kecil saya yang anak murid saya itu dulu buang air besar di kelas, anak metal suruh nyebokin, ya kan? Tapi mereka nggak ada yang tahu saya anak metal, mereka kan taunya orang tua situ, anak murid-murid, ibu-ibunya, bapak-bapaknya, taunya saya guru ya. Orang saya pertama kali ngajar aja, kata saya, mamanya pada ngintipin di jendela, kata saya. Dia juga pada nggak tahu saya anak metal, taunya dia kan saya guru di sini. Udah cuek aja. Masya Allah, itu memang awal itu. Tahu digaji berapa saya sebulan? 100.000 tahun 2005. Dapat apa coba? Ya, biasa pakai celana kargo tuh, celana kargo sedengkul, pakai sepatu maaf ya yang mahal, terus rambut mohak, wah pokoknya canggih. Ini setiap hari saya pakai kemeja dimasukin, pakai celana bahan, sepatu pantopel, jalan kaki. Sekolahnya emang nggak jauh, ya kurang lebih 1 kilo lah, nggak nyampe sih. Bolak balik. Kenapa saya jalan kaki? Karena kalau saya mau naik apa? Mau naik ojek, motor nggak punya, gaji 100.000. Dapat apa? 100.000 saya 2 minggu aja buat ongkos habis. Tapi I was fine. Saya senang dengan kondisi itu dulu. Itu sakit hati Bu. Saya ngajar setahun itu makan hati, bukan sakit hati, makan hati kenapa? Ngajarin anak-anak saya. Anak kelas 1 itu susahnya minta ampun ya Pak. Lah bapak-bapak mungkin ibu-ibu nih yang punya anak 1 di rumah atau 2 masih kecil ya it's okay lah, masih ini. Coba bapak ibu tuh ngurusin anak kelas 1 20 orang sekelas sendiri. Ya gitu. Tapi alhamdulillah akhirnya selama setahun, 2 tahun, 3 tahun itu alhamdulillah saya menikmati, saya kembangkan sayap saya ditawarkan mengajar tempat lain, jadi saya sekolah ini, dan terakhir alhamdulillah tahun 2009 saya melamar di SD Muhammadiyah Bekasi dan hingga sekarang alhamdulillah. Nah, semoga ini akan terus menjadi ibadah yang dicatat sebagai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang kita jangan pernah memikirkan apapun itu konotasinya ke uang ya Bu, Pak. Enggak bisa. Dan kita enggak bisa menghitung apapun secara matematik. Misalnya nih Bapak yang bergaji cuma 5 juta sebulan atau bahkan di bawahnya 3 juta. Kalau kita ikhlas bekerja ataupun memang itu semata-mata untuk menafkahi keluarga, itu nggak bisa dihitung secara matematik Pak.
hitung pengeluaran segini sebelum enggak. Ketika kita punya keyakinan bahwa Allah yang menentukan, gitu, ya. Jadi itu pesan saya kepada teman-teman, mungkin seperti yang tadi, tetap istiqomah di jalan Allah. Nasrun minallah, fathun qarib, wa basyiril mu'minin, fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.